ti a fi, drwy lygaid a thrwy'n bach post. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. A gen i ddwy fraich yn chwith ac yn fi, dwy fraich yn chwith ac yn fi. Mae gen i ddwy fraich yn chwith ac yn fi i chwifio a gweiddi hwrê dyma fi. Dyma fi, ti a fi, drwy lygaid a thrwy'n bach post. 11 fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwrê. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Rwy'n hoffi rhedeg rasus, yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu wneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwrê. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawn. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwrê. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwrê. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a pobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr. Rhai yn swnllyd iawn, ac eraill yn islaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae na ddewin dwl a ddewin doedd. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae rhaid i ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coese, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, lygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coese, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, lygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf.
Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi. Tra dwi'n chwarae fy gitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan. A chwarae trwmpet arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Fion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn drwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae'n amhwri, hawn neidio a bloeddio dros yn lle. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tirdi'r cae i redeg a chwarae pel. O beth sydd yn derbecyn bwyd a fal a brechd a mel. Ffarwelio nawr na ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am ymysgu i, wela i chi bore llun. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr.
Mawrth dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasus, yn gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu'n wneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Siwmai! O, a helo mawr gen i! Ie, croeso i chi gyd sy'n gwylio ni, a croeso arbennig iawn i roi eich enw llawn i chi nawr. Gwenda Gwyddoniau, un o ser y gyfres newydd o Cacamonci. O, diolch! Ei, wi bach yn nerfus a gweud y gwir. O, ddim eisiau chi fod yn nerfus na chi gyfarwydd yn neud pob mathau o arbrofion gyda Nigel wrth gwrs ar Cacamonci, felly sdim angen bod yn nerfus fan hyn heddi, o gwbl. A sôn am arbrofion, falle gewn ni weld un nes mlaen. O, gwych! Mae gwyddoniaeth yn hwyl! A sôn am hwyl, de. Dwi'n siŵr bod yna lwyth ohonych chi wedi bod yn gwneud pethau doniol a digri os oes yma i gasglu arian ar gyfer diwrnod trwyna coch heddiw. Ie, fi'n joio comic relief. Felly, os ydych chi wedi bod yn mynd i'r ysgol yn eich pyjamas, neu falle bod chi wedi bod yn peintio wynebau, wel, rhowch wybod i ni drwy roi sylw o dan y fideo yn fan hyn, neu e-bostiwch ni, q@s4c.cymru. Ie, wir, neu eich bod chi eisiau deithio ni be arall da chi wedi bod yn gwneud yn yr ysgol neu adraws os yma. Neu eich bod chi eisiau gofyn cwestiwn i un ohono ni, wel, cysylltwch. O, ie, fi yn joio cwestiwn yn enwedig rai gwyddonol, achos mae gwyddoniaeth yn hwyl! O, di. A chi'n gwybod be? Mae fori yn ddiwrnod hapusrwydd y byd, felly rhowch wybod i ni beth sy'n ei chi gyd yn hapus. A chi eisiau gwybod beth sy'n ei fi'n hapus? Cacen. Ha! O, a beth amdano ti Huw? Wel, swn i'n mynd gwrthod cacan, Elin. Ond ti'n gwybod, mae joc dda wastad yn gwneud i fi deimlo'n hapus. Felly, os oes gynnwch chi joc, wel, cysylltwch. Ie, a beth amdano chi, Gwenda? Beth sy'n ei chi'n hapus? O,
Gwyddoniaeth! O'n i'n meddwl falle. Ac yn ogystal â bach o wyddoniaeth heddi, fyddwn ni yn chwarae gwir neu gwirion gyda Gwenda. Wel, mae hwnna'n mynd yn dda, nag yw e? Gwir neu gwirion gyda Gwenda! Gwir Gwenda. A gewn ni weld hefyd siwt hwyl gyda chi gyd ar her yr wythnos. Ie, a bydd peiriant pop plwmp yn chwarae hoff gan i nesa. Ac os nad ydy hynna'n ddigon, gawn ni weld eich lluniau chi yn y lolfa lyniau, gawn ni sgwrs efo seren yr wythnos a, gwrandwch ar hyn, fyddwn ni'n cyhoeddi pwy di 10 enillydd diwrnod y llyfr. 10! Ie, dyna beth ydy si. 10 enillydd cystadleuaeth diwrnod y llyfr. Mae yna hanner awr llawn dop o'n blaena ni. Nawr, odyn ni yn cael canu hefyd. Yndan. A hefyd, gan bod hi'n wsos iaith arwyddo wsos yma, eich fedrwch chi ymuno efo Elin a fi yn y fideo ac arwyddo'r gan. Fi'n disgwyl A fi'n efo chi, pawb ar eich trad, a bant ni. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y llawn cawn dweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau li. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd. Oil yma. Chi'n gwybod ni, mae da fi gwbl o ffeithiau chi am ganu. Mae fe'n gallu helpu chi gysgu, reit? A mae fe'n neud i chi dimlo'n hapus. Perffaith ar gyfer diwrnod hapusrwydd y byd fory, te? Ie, wir. Rwan, mae yna lwyth o'n egesuon wedi'n cyrraedd ni barod. Felly, yn gyntaf, helo i bawb yn nosbarth derbyn ysgol Rhos Tryfan oddi wrth ethni. A dwi'n clywed bod ethni hefyd eisiau tyfu i gwallt yn hir fel fi. Da iawn chdi ethni. Ti'n gwybod, mae yna ambell berson yn deitha fi bod fi angen trim bach wan. Dwi'n mynd cytuno ethni. Na. Wel, Hyw, fi'n credu allwn ni rannu tips gwallt cyn bo hir. Ia wir. Chi'ch noi. Na, mae dwi'n neges yma'n un hefyd. Helo mawr i griw ysgol Dewi Sant, yr Hill. Mae pawb yn ôl yn yr ysgol wythnos yma, felly mae hwnna yn neud pawb yn hapus iawn. Pawb yn un teulu mawr eto. Da iawn. Dwi'n siŵr bod pawb yn falch iawn o weld i gilydd to. A mae da fi shout-out i holl blant ysgol Pant Teg Pontypool ar ddiwedd wythnos gyntaf pawb yn ôl yn dyfe. Maen nhw wedi bod yn wych. Oddi wrth holl staff yr ysgol. Wel, helo bawb. Mae gennym ni joc nesa. Joc gan Ifan Llywelyn. Mae wrth i fod yn dweud jocs. Be ti'n galw blodyn sy'n neud pethau gwichion? Sylwi wen fach. Be ti'n galw blodyn sy'n gwneud pethau gwirion? Sili wen fach. Da iawn, Ifan. Oedd hwnna'n joc dda. Da iawn, Ifan. A mae da fi neges yma'n un. Helo i holl ffrindiau a theulu Cylch Meithrin Eco Tywi a Pasg Hapus cynnar i bawb oddi wrth pawb yn y Cylch Meithrin. Pasg Hapus cynnar iawn i chi gyd. Digon o wyau Pasg. Reit, Gwenda, mae'n amser rwan i ni chwarae
Fi'n gwybod. Gwir neu gwirion gyda Gwenda Gwyddoniaeth. Ia, hwnnw. Wir neu gwirion? Iawn te, rhaid gofyn bod chi heb chwarae gwir neu gwirion o'r blaen. Mae'n syml. Wel na. Mae'r gêm yn syml, ond dyw'r atebion ddim wastad yn syml. Nawr fydd Gwenda yn rhoi ffeithiau i ni, a wedyn bydd rhaid i Hew a fi a chi ddyfalu os ydy'r ffeithiau yn wir neu'n wirion. Ia, gweithwch gwir neu gwirion, neu ella bod gennych chi arwydd fel un, fydwch chi ddal fyny. Reit, ydy pawb yn barod? Gwenda, y ffaith gynta? Nawr te, odych chi yn gallu chwibanu? Hawdd, gwir. Na. Nage hwnna oedd y ffaith. Wel, mi ydw i, gwrandwch. Ie, fi fynd. Ie, ond pe byddech chi ar y lleiad, byddech chi methu chwibanu. Honna di'r ffaith, ie? Ie, chi ffili chwibanu ar y lleiad. Ond dwi yn gallu chwibanu. A fi? Ie, ond dyna'r ffaith. Chi ffili ar y lleiad. Na, gwirion, siwr, gwirion. Be da chi gyd yn feddwl? Sa'n credu na. So chi'ch dau yn meddwl gwirion, efe? Ynddo? Ie, a fi, gwirion. Wel, ma fe'n wir! Be? Does dim tonau sain yn y gofod, dyna pam. Wel, fydden ni'n yn gwybod na, fydden ni, achos sa'i di bod na. Na, ond da ni'n gwybod dwan, Elin, da ni'n gwybod dwan. Reit, mae di'r ffaith nesaf ta, Gwenda? Reit, nawr, ni'n mynd o'r gofod i'r môr. Mae dy octopus 9 ymenydd. O'n i'n meddwl bod chi'n mynd i ddweud 9 coes am eiliad. Wel, o'n i'n gwybod bod hynna wirion, de. Iawn ta waith. Mae gan octopus 9 ymenydd. Be da chi gyd yn feddwl? Elin? Ie. Wel, be ti'n feddwl? Gwir neu gwirion? Ni'n gwybod meddwl beth ti'n mynd i ofyn i mi. Ti'n gwybod beth? Sim clem do fi. Gwybod? Na fi, be mae pawb yn feddwl? Pam sa fo isio 9 ymenydd? Dwi'n mynd i ddweud gwirion. Mae angen 9. Iawn, na i fod yn wahanol te, a weda i gwir. Wel, ma fe'n wir! Wow! 9 ymenydd? Ie, un yn ei ben ac un ym mhob coes. Felly 1 pen ac 8 coes, 9 ymenydd. Wel, dwi'n siŵr de, fysa nhw'n dda iawn yn chwarae'r gêm yma efo 9 ymenydd. Fysa? A wedai rhywbeth arall wrthoch chi am yr octopus. Mae gwaed nhw yn las. Las? Ni'n dysgu lot o beth ydych chi heddi, Gwenda. A reit, dewch ar ffaith ola i ni nawr te. Reit. Un o hoff fwydydd camelod yw popcorn. Chwa beth, sa'n beio nhw? Fi yn joio popcorn. A be, dyn nhw'n licio gwylio ffilms wedyn ddim? Hew chan, dyna fy lan. Reit te, un o hoff bwydydd camelod yw popcorn. Be chi gyd yn feddwl te? Wel, dwi'n meddwl bod o mor wirion, mae'n o'n wir. Ti'n meddwl ni, ti'n mynd i gwir? Ynddo. Reit, a beth ydych chi gyd yn feddwl te? Fi mynd i weid gwirion. Ie, Gwenda, pwy sy'n iawn? Ma fe'n wirion! Da iawn chdi, Elin. O'n i'n meddwl byddwn ni'n dala chi mas gyda honna. Nawr fi di joio gwir neu gwirion gyda Gwenda. Ac o'ch chi'n dda iawn am chwarae'r gêm na, Gwenda, chwarae teg. A chi'n dda iawn hefyd am wneud arbrofion gyda Nigel a'r Cacamoki. Dwi wrth y modd.
fi eisiau I bawb I wybod bod gwyddoniaeth yn hwyl. A dyma ni yn y parc. Nigel, wyt ti di cofio'r magned mowr? Byddan ofalus efo'r magned na achos mae fe'n gryf. Mae Big wedi atynnu'r magned. Nigel, gwaith gwyddoniaeth gwych. A chofiwch... Mae gwyddoniaeth yn hwyl. Ei, Nigel yn amlwg yn cael hwyl da'r magnet na'n fynad. Mae fe wrth I fodd. Ac os da chi eisiau gweld mwy o arbrofion efo Gwenda a Nigel a llwyth o gymeriadau dwl a gwirion, cofiwch wylio Caca Mwnci, bob dydd llun ar cyw am 7:45 ac ar yr awr fawr bob dydd llun hefyd. Ie, dwi wrth modd yn gwylio'r gyfres newydd. Nawr, can o beiriant pop plwmp sydd â ni nesaf hwnna yma. Canu. Mae hwnna'n dda I chi. O, da iawn. Wel, sgwni pa gan mae un nesa isio I chlywed. Peiriant pop plwm. Helo, fy enw I yw Inesa a fy hwf gan I yw diolch. Oherwydd mae'n braf dweud. Mae gan y gan ystyr braf hefyd. Peiriant pop plwm. Mae'r gan na'n neud fi'n hapus. Ei, a ti'n gwybod be? Mae gen I fi isio dawnsio fyd. Ac os da chi isio dawnsio, wel, dawnswch efo ni de. Ac wrth gwrs, os da chi wedi bod yn ymarfer eich iaith arwyddo wsos yma, cyfle arall I chi wneud dwi'n. Diolch, gair syml yn pwysig iawn. O, diolch, yn y bore a diolch yn y pnawn. O, diolch, gair syml ond pwysig iawn. O, diolch, am bob peth gael. Diolch am fy ffrindiau sy'n chwarae gyda fi. Diolch mawr I griw byd cyw am gadw cwmni fi. Diolch Mrs Williams am fy nysgu I. A diolch I fy nheulu am fy ngharu I. Diolch, gair syml ond pwysig iawn. O, diolch, yn y bore a diolch yn y pnawn. O, diolch, gair syml ond pwysig iawn. O, diolch, am bob peth gael. Diolch Mrs Lollipop am fy helpu groesi'r stryd. Diolch Mr Postmon daeth y parsel mawr mewn pryd. Diolch Iblis Warnes am fy nghadw I yn saff. A diolch mawr i'r doctor am fy nghadw I yn iach. Diolch, gair syml ond pwysig iawn. O, diolch, yn y bore a diolch yn y pnawn. O, diolch, gair syml ond pwysig iawn. O, diolch, am bob peth gael. Hei! Ti'n amlwg wedi bod yn bita dy lysed I achos mae dy wasti wedi tyfu. Do, wedi tyfu dipyn ys yna, Gwenda. Wel, look, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r gan yna. Gymaint a Gwenda, dawnsio real boi fyna. Mae dawnsio'n dda I chi fyd. Chi yn iawn. Ac os na un o gynion cyw yn I chi eisiau dawnsio, wel, cysylltwch gyda ni ar e-bost cyw@s4c.cymru. A wedyn, falle wneith plwmp chwarae'ch hoff gan chi o'i beiriant ar Helo Shwmae dros yr wythnos nesaf yma. Eich wir. Rwan ta, dechrau'r wsos dechrau'r mis hydnod, oedd hi'n ddwrnod y llyfr doedd. Eich bod na rein chi'n cofio fi ac Elin wedi gwisgo fyny fatha cymeriadau piws a gwyrdd o'r llyfr Pobl Drws Nesa. Ie, nes I fwynhau hwnna. Ac I gystadlu yng nghystadleuaeth diwrnod y llyfr ar yr awr fawr, wel, y cyfan yn rhaid chi wneud, oedd anfon
llun ohonoch chi wedi gwisgo fel cymeriad o lyfr Cymraeg, neu llun ohonoch chi yn dal eich hoff lyfr Cymraeg lan? Wel, ar wobr wedyn, pecyn cyw a phentwr o lyfrau Cymraeg. Ie. A nath na lwyth ohonoch chi gystadlu, ac oedd hi'n anodd iawn dewis 10 enillydd, de. Mae rai fi gyfadda hynna. Oedd anodd dros ben, ond Huw, le mae dy drwmped di, achos ni angen fanfare ar gyfer y gofrwyo yma. Reit, dyma fo, yn fan hyn, Elin. Ha-ha! Oho, gwych! Reit hen i'n barod. Yr enillwyr yw... Gwen! Fyddig a Bedwyr. Meredydd Rhys. Nancy. Moi Dafydd. Elis Hywel. Lottie. Alfie. Neu Hyw a Nanw. Ac yn ola, Harry Gwilym. Hei, wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Mi fydd y wobr yn y post yn fuan iawn. Ei, ti'n gwybod be? Nes i fwynhau hynna wan. Oedd o fatha rhyw seremoni gwobrwyo yn dweud, he? O, ti'n iawn, ti'n iawn. A, mae'n amser gwobrwyo eto nawr Huw, achos mae'n amser am her yr wythnos, iawn. A'r her wythnos yma oedd gweld sawl Crys T o'n i'n gallu gwisgo mewn munud. Na de, pan nes i hwn, o'n i yn chwysu chwartiau. Wel, mae chwysu yn ymateb i dywys neu ymarfer corff, a felly mae gwisgo sawl Crys T a wneud yn gyflym yn mynd i achosi bach o chwiselyn. O, reit, o di chi yn iawn. Wel, fi'n siŵr o chi fel wynwnsen fach yn heina i fi. Wynwnsen? Yn nionyn, mae'n feddwl. Be bynnag, dewch chi ni weld sydd twyl gafodd chi arni. Her y wythnos. 3, 2, 1 i ffyrfynu. O, diar. O, oedd honna ddim yr her i fi. O, da iawn, Gwenda. Galwch chi yw'n gwestai arbennig ni wythnos yma. Gewch chi ddewis yr enillydd. Felly, pwy chi meddwl gafodd yr hwyl orau arni? O, wel, nath pawb yn arbennig yn dod fe. Ond, wel, yr enillwyr yw Maxen a Mali. Ei, llongyfarchiadau mawr iawn i chi, Maxen a Mali. A chofiwch, os byddech chi, neu'ch dosbarth chi, yn hoffi roi tro ar her Helo Siwmai. Wel, ewch draw i'n gwefan ni i weld beth yw'r heriau dros yr wythnosau nesaf yma. Cyfeiriad y wefan yw s4c.cymru/Cyw. Iawn ta, mae yna fwy o negeseuon wedi'n cyrraedd ni. Yn gyntaf, negas i holl blant ysgol Santes Tydfil sy'n edrych yn wych yn os o'n de, efo'i gwallt gwirion yn codi arian ar gyfer diwrnod trwyna coch heddiw. Oddi wrth, Miss James, da iawn chi. Da iawn. Nawr, mae crew dosbarth Mrs Edwards, ysgol Tan y Castell, Harlech, wedi cyffroi'n lan a maen nhw'n aros yn amyneddgar
Achos mae wyau y cywion bach wedi dechrau deio'r o'r diwedd. Maen nhw'n gobeithio erbyn wythnos nesaf, bydden nhw gyd wedi cyrraedd. Felly newch yn siŵr nawr bod chi'n anfon llun o'r cywion bach newydd ato ni erbyn wythnos nesaf. Bydden ni wrth yn bodd ni gweld nhw. Ie. A helo hefyd i griw cyfnod sylfaen ysgol Llanefydd, sydd wedi bod yn ymchwilio i fyd natur o gwmpas yr ysgol a dod o hyd i bob math o drychfilod ac edrych arnyn nhw trwy chwydd wydr. Wff! Fi'n siŵr dythoch chi ar bob math o bethau. Diddorol dros ben. Ei, mae Joseph o Ynys Hir Porth, yn dweud croeso i'r byd i'w frawd bach Jacob sy'n 5 diwrnod oed. Croeso i'r byd, Jacob bach. A helo i chdi, Joseph. Ie, helo, Joseph a Jacob. A mae dy fi neges yn fan hyn hefyd. Helo i fy ffrindiau i gyd yn nosbarth math Sregana oddi wrth Anna. A diolch am yr hwyl wythnos yma. Pawb cael hwyl nôl yn yr ysgol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y negeseuon. Ni wrth yn boddau yn ei darllen o bob wythnos. Yndan wir. Reit, nesa heddiw mae'n amser am seren yr wythnos. Echa, dylwn ni ddeud ser yr wythnos. Seren yr wythnos! Helo, Griw! Helo! Helo! Nawr te, gwedwch wrthon ni pwy i chi. Beth yw'ch enwau chi? No. Enid a Lewis. Gwych! Nawr te, chi'n brodyr a chwiorydd ydych chi, a dwi'n mynd i ffal hwn lan fan hyn nawr. Ydych chi'n gwybod beth yw hwn? Beth yw hwn, Enid? Gweth o pawb. Beth yw e? Ti Lewis yn gwybod beth yw e? Oes. Siocled stepen drws! Ie, chi'n iawn! Cled! Wel, oeddech chi'n gwybod bod dipyn bach o siocled yn dda i chi. Ie, yn enwedig siocled tywyll, achos mae fe'n cynnwys potasiwm, calsiwm a haearn. Wel, wir. Tipyn bach o siocled, yn dyfe? A'r rheswm i chi'n galw fe'n siocled stepen drws, a'r rheswm i chi gyd yn ser yr wythnos yma, yw achos chi wedi bod yn mynd ar siocled yma a'i roi ar stepen drws pobl mwyn codi calon a chodi arian ar yr un pryd. Ie, wel, dwi wrth fy modd yn cael siocled ar fy stepan drws, Well byth pan fydd o lawr yn stumog i cofiwch. Reit, Lewis, deithon ni syniad pwy oedd hwn ran? Ni gyd. Wel, syniad da iawn wedyn ni. A efo chi sydd wedi dylunio'r label yma fan hyn hefyd? Ie. Da chi'n griw clyfar iawn, mae rai fi ddeud. Wel, lwch, i ddechrau, dim ond yn rhos tryfan oedd y siocled, ond wwan, da chi'n postio fo i Gymru gyfan, a mae'r elw i gyd yn mynd at achos da, ydi o? Yndi. Yndi, a faint o arian da chi wedi gasglu hyd yma? Tua 300. Wel, 300 o bunnoedd? Waw, mae hwnna'n anhygoel. Da iawn Griw, chi wir yn heidi bod yn ser yr wythnos ma. Felly, diolch i chi, No, Lewis ac Enid. Ie, wir, hyddiannol iawn, a dwi'n edrych ymlaen i fita hwn. Dwi'n siŵr bod o'n flasus dros ben. Ond cyn i chi fynd, Gwenda, sa ffaith arall i ni am y siocled ma? Wrth gwrs, nawr te, ydych chi'n gwybod sawl ffa cacao sydd angen i wneud 1 bar o siocled? Tia 10, mae'n siŵr. Dim clem. Dim clem? Na. 400. Wow! Da chi wedi mynd drwy eitha dipyn o heina, felly do. Odych. Reit, dwi yn edrych mlaen i drio hwn efo chydig bach o banod o de nes mlaen de. A fi ffili aros. Ta-ra, Griw! Diolch, da! Seren yr wythnos! Gwych! Ac os ydych chi eisiau enwebu rhywun i chi nabod i bod yn seren yr wythnos, wel, y cyfan sy'n angen i chi wneud yw cysylltu gyda ni. Ond nawr, mae'n amser i ni weld beth mae rhai ohonoch chi wedi bod yn wneud dros yr wythnosau nesaf yma yn y lolfa luniau.
Cafodd criw ysgol Dafydd Llwyd y Dre Newydd sgwrs rithiol, gwrandwch ar hyn, efo neb llai na Iolo Williams. Ho ho! Gwych! A beth nhw ati wedyn i greu bwyd a phorthwyr adar mwyn paratoi i wylio adar o'i gerddi nhw gytre. Oedd hwnna'n edrych fel hwyl. Mae'r adar wrth i boddau gyda hadau, a mae fe'n bwysig i bwydo nhw drwy'r flwyddyn. Da chi'n iawn, Gwenda. O'na ma'n amser ni bron ar ben. Ond ma'na just digon amser ar ôl am y newyddion. Ac mae newyddion yn ein cyrraedd ni o Ysgol Gymraeg Mornant, Treff Hynnon, bod blwyddyn 2 wedi bod yn gweithio fel tîm i greu ras rhwystrau arch arwyr. Maen nhw wedi bod yn defnyddio hen deiars, bocsys, cylchoedd hwla, fframiau dringo a blociau pren i greu pob math o rwystrau. Ac yn ôl Miss Bradley, Mrs Gunther a Miss Hughes, maen nhw wedi gwneud gwaith gwych a'r plant i gyd yn archarwyr. A rhywun arall sydd wedi bod yn gwneud gwaith hynod wych yw Betsan. Nawr mae hi wedi bod yn helpu ei mam i baratoi cacennau i'w ffrindiau a'i rhoi nhw ar stepen ei drws ac yn helpu ei mam hefyd i edrych ar ôl ei brodyr Tristan a Deio. A adrychwch hefyd, mae wedi bod yn pobi pizzas blasus iawn yr olwg. Blasus iawn wir. Hew, Achan. Mae'n ddrwg gen i. A hithain ddiwrnod ailgylchu y byd ddoe, mae plant ysgol Llan Gwirfon wedi bod yn brysur yn ail ddefnyddio hen boteli plastig i greu potia planhigion i blannu hadau. Mae yna uncorniaid yna, dafad, mochyn a deinosor melyn o'r enw Oliasaurus. Gwych iawn yn wir. Oliasaurus, wel, anhygoel. A dyna ni, y newyddion. A dyna ni am heddiw. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi anfon fideos a lluniau a chyfarchion draw ato ni. A chofiwch os da chi isio cymryd rhan yn Helo Siwmai, wel, gadwch i ni wybod. Byddwn ni'n dau nôl wythnos nesaf am 2 o'r gloch wrth gwrs, ar Facebook Cyw, Gwefan Cyw a YouTube Cyw. Felly, cofiwch ymuno â ni. Ac yn cadw cwmni ni wsos nesaf, mae'r môr leidr enwog bendant. Ahoi! Wel, mi bydda i bendant yn gwylio. Joc dda fan'na, Gwenda, da iawn rwan. Os oes gennych chi gwestiwn i bendant, wel, anfonwch na mewn amser ni. Diolch yn fawr iawn i chi Gwenda Gwyddoniaeth am ymuno gyda ni heddi, a ni ffili aros i weld rhagor o'ch arbrofion chi gyda Nigel a'r Pecamonkey. Wel, diolch yn fawr, mae wedi bod yn bleser pyr. Nawr, odyn ni cael canu unwaith fach to. Yndan siŵr. Reit, pawb ar eu traed. Dewch Blant Cymru! Dewch Blant Cymru!
amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu. Rhaid dawnsio yn Hydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru. Dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio yn Aberystwyth, chos mae dawnsio yn Bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yn Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru. Dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru.